Эпӗ ҫӗмӗрт йывӑҫҫи, ан вӗресе сивӗ ҫил, ан тӑкман чечекеме, ан пӗтер-ха илеме, тутлӑ ырӑ шӑршӑмпа, туслӑ эп хурт-хӑмӑрпа, пыл паратӑп вӗсене, чысламашкӑн ҫынсене. Ҫамрӑксем ан ҫеҫкене пӗрнелеҫҫӗ пӗр-пӗрне, ачисем ан ҫӗмӗрте юратаҫҫӗ емӗртен, типӗтсен те елӗкрен, услӑ вӑл чӗр-чӗретен, хӳмене те хӳме ҫав, ахаль мар хура куҫа, пур чӑваш та хальчченех ҫӗмӗрт куҫ тесе чӗнет. Вӑрмана кӗрекенсем эп сире ҫапла пилем, татӑр ҫемӗр, татӑр та ан амантӑр турата.